Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда аҟаҵаратәара аҵараиурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу алеитенантцәа. Ԥшьышықәсатәи рҵара хыркәшаны, дара рҵараиурҭа абираҟ абзиараз ҳәа иаԥырҵарц, ирзааԥсаз рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәарц еизеит Ахьӡ-аԥша Аҟәатәи апарк аҿы. Шәашьҭахьҟа иаанхеит аҵара шықәсқәа. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп ихьанҭоу аусқәа, аԥсадгьыл Аԥсны ахьчараҿ, аҵараиурҭа шәзылгаз, ишәнаҭаз адыррақәа рхәархәараҿ. Мҩамш шәықәлааит! Ԥшьышықәса раԥхьа, арра агьама цқьа изымкыцыз аҵараиурҭахь шьаҿа ихызгаз 40-ҩык арԥарцәа рҟынтә, аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа алеишәа бзиеи аҭакԥхықәреи аарԥшны иалго ааҩык ракәхеит. Иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан раԥхьатәи афицартә хьӡы алеитенант. Аушьҭымҭацәа руаӡәк Нарсоу Лагәлаа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵараиурҭаҿы аҵара шымариамыз, аха зегь акоуп, иара илиршеит уи қәҿиарала алгара. Иахьа иҩызцәа аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу ауадахь рывагылоу игәы азҳауеит. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп атәылахьчара аминистр аиҳабыра зегьы, лымкаала аруаа реинрал Кьышьмариа Мираб Борис-иԥа. Ҳара аҵара ҳҭанаҵы, иара есымша илаԥш ҳхын аҵараҿы иахымҩаԥгашьеи. Иара убас ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳарҵаҩцәеи ҳҭаацәеи аџьабаа ҳадызбалаз. Агәырӷьаратә ныҳәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Минуҭктәи аҿымҭрала Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит. Анаҩс ацәаҳәа иқәгылаз Аԥсны аҵеицәа рнапаҿы ирыҭан аҳәынҭқарратә ҩаӡара змоу арратә ҵараиурҭа ишалгаз атәы азырԥшуа адиплом. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп, абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Уи ашьҭахь арратә оркестр ацхыраарала ацәаҳәа кны аԥара ҿырԥа ажәҩан ахь иршәуа Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа иқәсит. Арԥарцәа рҭаацәа ракәзар, арратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҷкәынцәа рааӡараҿы ирбаз аџьабаа ду азы. Аҭаацәа рганахьала аҵара иалго аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала, ахаангьы ишәхашәмыршҭын арҵаҩцәа рџьабаа, иҳаракны инажәгала, ишьшьала иааго Аԥсны ахьыԥшымра абираҟ. Абра игылоуп абдуцәа, абацәа, шьамдгьыл шьала иркәабаз. Ҽаанбзиала шәнеилааит, жәабжь шәықәла! Уажәазы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратәара аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа мызкы иалагӡаны аԥсшьаразы алшара рымоуп. Анаҩс алеитенантцәа доусы изҵазкуа архәҭақәа рышҟа инеины рус напы адыркуеит. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу арԥарцәа қәыԥшцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ԥшьышықәса ирылагӡаны аҵара дзырҵоз реиҳабацәа рџьабаа амырӡразы. Нала Чхьынџьариа-иԥа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.